Ayo teman-teman, kita mulai lagi membawa eskavator ya, karena eskavatornya sedang uji coba. Sudah lama dia tidak bergerak karena ada kendala. Nah, ini kita gerakkan lagi teman-teman ya. Semoga tontonan ini bisa menjadi pelajaran dengan teman-teman untuk bermain. Mari kita bermain, belajar dan berhitung. Oke ya, saksikan terus teman-teman biar tidak ketinggalan. Waduh, ada yang kesenggol tadi, mobil polisinya kesenggol. Mulai kita menghitung. 1, 2, 3. Jangan lupa ya teman-teman. 3, 4. Ini angka 4 teman-teman. Angka 5 teman-teman. Ini angka 5 teman-teman. Apa teman-teman? Angka 6. Ini angka 6 ya. Angka 7. Jangan lupa angka 7 ya. Angka 8. Angka 9 teman-teman. Yang ini angka terakhir, angka 10. Oke, kita lanjut menonton lagi teman-teman biar supaya seru. Tengok eskavatornya. Wow, mantap banget.
subscribe ya. Ini ada apa teman-teman? Kok mau diangkat atau dirusak ini? Aduh teman-teman, lihat tuh teman-teman, kejam banget tuh. Aduh, bakal banyak penumpangnya nih. Waduh, penumpangnya bakal sengsara ya teman-teman. Gimana ya teman-teman? Aduh, kita perhatian terus teman-teman. Wah, ngeri banget teman-teman. Dibawa kemana ya teman-teman? Waduh teman-teman, waduh, digelempangkan teman-teman. Akan terbalik dia mobilnya teman-teman. Di situ banyak apa loh teman-teman kita yang akan berbahaya. Gimana teman-teman ya? Waduh, kita lihat terus teman-teman ya. Aduh. Teman-teman, kok nggak diselamatkan? Aduh, gimana nih teman-teman? Aduh, kita perhatikan terus teman-teman ya. Waduh, ini sangat berbahaya teman-teman. Wah, ternyata dilepaskan teman-teman. Alhamdulillah, terima kasih sudah dilepaskan. Ternyata eskapatornya cuma menggeserkan ya, berarti ada kerusakan di mobil tersebut. Alhamdulillah teman-teman, bersyukur kita ya teman-teman ya, selamat semua. Oke teman-teman, kita perhatikan terus video selanjutnya teman-teman, biar supaya ini apalagi teman-teman. Wah, ini barang-barang rusak ya teman-teman. Ini digeser-geserkan aja teman-teman, tidak perlu ini diurus ini. Waduh, mobil polisi kesenggol. Aduh teman-teman, mobil polisi yang tersenggol. Cuman ya tidak apa-apa, tidak menuntut teman-teman. Ayo kita saksikan terus teman-teman ya. Selanjutnya kita belajar sambil menonton teman-teman. Asik banget. Teman-teman jangan lupa subscribe ya. Nah teman-teman, musiknya berganti-ganti untuk kita supaya kita suka melihatnya teman-teman. Lihat ya. Waduh, ketabrak lagi mobil polisinya. Gimana ini teman-teman? Supirnya mabuk ini teman-teman. Supirnya mabuk teman-teman ya. Aduh, waduh, ini nampaknya supirnya ini udah pening ini teman-teman. Aduh, kecapean atau gimana teman-teman ya. Aduh, lihat teman-teman. Apa yang dilakukan supirnya ini teman-teman? Aduh, gimana ini teman-teman? Wow, apa lagi teman-teman? Aduh, ini kacau di supirnya teman. Nah, lihat teman-teman, semua disenggolnya, semua ditabraknya teman-teman. Siang makan nasi, kalau malam